الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشبر البراهية في مشخد تعالى ئەوە رب العالمین مە و دەی بابێت مە و کەس و کارێت مە و هەر کەسێکی حەق سەر مە هەبیت ئەم دعا بۆ بکەین. یا ربی تو هەمیاش ئەهلی ڕەحما خوا حسێب بکەی. یا ربی بەڵا و مصیبەت و نەخۆشیت vê دنیایش ڕێکەوان دیر بێخی. یا ربی هەر کەسێکی بەرەف ڕەحماتە هات و ڕەحما خەڵگەل بکەی، ئەهلی بەهەشت حسێب بکەی، جیرانیا پێغەمبەری عەلەیهی الصلاة والسلام ڕزقەوی بکەی. یا ربی هەر کەسێکی vê دنیایدا یا ربی تو ساخی و سلامەتی ڕزقەوی بکەی، وی بعیال و بکەس و کار و پارێزی دیری بەڵا و مصیبەتا بیتن سەر ڕێکا ئیمانێ ئەو بذریەت و خەرا گریتن رزقێکی بەرفرە دیری بەڵا و مصیبەت و نەخۆشی. یا ربی تو بخاطر ناوێت خۆیت پیروز و مبارەک نەساخت مە هەمیە سەلامەتی بزیترین وەختە بوان فڕێکەی. یا ربی هەر کەسێکی ئەم بنیاسین و حەق سەرمە هەبیتن ئان ئەم بزانین یە نەساخە، یا ربی بخاطر ناوێت خۆیت پیروز و مبارەک سلامەتی بزیترین وەخت بۆی فڕێکە بزڤڕی تەڤەت ناف ماڵ و عیالێت خۆدا بسەلامەتی دیری بەڵا و مصیبەت. گەلی خشک برا خودباچوویدا مە بەحسی پێغەمبەری خوا کرد عەلەیهی الصلاة والسلام و مە بەحسی هەندێک کرد کو وەختی خەلکێک بەحسێ پێغەمبەریت کرد تڤێت مروڤ ریاکشنا مروڤی ڕەد فعلا مروڤی وێگافکێ بەرامبەری ئەو تشتی خەلکت کەتن یا چاوە بیت گەلە کافرە. بەری هەمی تشتا تڤێت ئەم زانین خودی تعالی وەختی پێغەمبەرە فڕێت کرد وەختی ڕێکا هیدایەتێ نیشا خەلکیت دێت عادەتەن خەلکت بیتە دوو قسم، ات بیتە دوو پارچە، ئان ئیماندارە ئان بێباوەرە و بێ ئیمانە، ات بنە دوو پارچە. ئەvê ئیماندارت بنە گەلەک جوور، احتمالە هەندێک ناودا هەبن حاشا منافق بن ڕیپڕی بن، هەندێک هەبن هەمە خود دیارکەن ئیماندار چی ئیمانت دلیدا نەبیت، احتمالە هەندێک ئیمانێتینن ژبەر هەندێک مەسڵحەت دنیایش، یعنی گەلێک ئەگەرێتن و یە هەی ئیماندارە و یە مخلصە و یە صادقە، یە هەی ئیماندارە و هەندێک گوناه و هەندێک نەوعێت مەعسیەتێت هەین. بالمقابل ژی ئەvê باوەریژی نەئینیتن دوو جوورن، يعني ئەvێت رئيسي دو جورن، احتمال هەر جورێکی گەلێکت بنڤە بن، بەس یەهەی هەمە ئژبەر هەندێک تشتی دنیایە کەر بوو عیناد دێشوێ مەوزوع ئیمانە ئینیتن و یەگەهشتی حدێکی ئەس دژی vê باوەریێمە و خلاص. يعني مجال نقاش الگلوی نوعی مروفی نینە. يعني تو هندی الگل باخوی هندی بوی رونکی ئەوی قەناعەتە وەرگرتی ڕێکاتە یا خەلەتە ڕێکا vê باوەریە یا خەلەتە و ئەس دێب هەمی هێز و قووەتێت خۆب شیانێت خۆب دژی وێ ڕاوەستم. ئەف کەسên ئەف نەوعێ مرۆڤا جۆرێکن. جۆرێکی دیتر متأثرە بچتش چش ئیسلا چش وی بیر و وەکی بسڵمانانی کە چش بیر و باوەرێت بسڵمانان نزانیت وی تشتی بسڵمانی نیاسیب بواسطەی میدیایەکە چ تەسویر بوو نەقل کەتن و ئەو بسڵمانێل وی جهی جین کاب چ شێوە خانیشا وا مرۆڤا دەن ئەو سەروی ئەساسی تەسویرێکی سەر بسڵمانە وەرگریتن و سەر قورئانێ وەرگریتن و سەر پێغەمبەرێ وانە وەرگریت کو محەممەد صلی الله عليه وسلم. يعني ئەوی دوو تشت تەسیرێ لێ دکەن، ئێک ئەو میدیا هەی یا دوێ ئەو بسڵمانێت وە ڕەخ و دوورە بجاش بەر هەندێ ئێک يعني هەر ڕەد فعلێک هەکە من هەبیت وەختی ئێک تشتێکی خەلەتت کرد بەرامبەری دینێ من، بەرامبەری خدایێ من، بەرامبەری قورئانا من، بەرامبەری پێغەمبەرێ من، بەرامبەری هەر بیر و باوەرەکا من هەی ئەس تڤێت بهێم سەحکەمی ئەف جورە مرۆڤە ئەو بتایبەت ئان ئەو گروپا مرۆڤە ئەوە بدژی وی تشتی ڕات بیت اتکەتی اتکەویتە بنکیش ئالای و ئش بن هەندێ ڤەنەکو ئەوێ عداوەت و دژمناتیل گەل بیر و باوەرێت من هەین هەکە ئەvە بیت ئەvە جورێکی مرۆڤایە. Tu çi bêjî û çi bikey ewî qenaete wergirtî dê dijî te rawestît. Wekî tu wextê pêxemberî da jî El-Welîd ibn el-Mughîre, Ebû Cehil yanî hindek mirov bûn hemaş roja ewilî edaweta xwe bo pêxemberî aleyhî selatu weselam diyar kir û gotî yanî heta yanî Ebû Cehilî çû El-Welîd ibn el-Mughîre Çûn dizîkî ve guhê xwe da Pêxemberî eleyhî selatû weselam wextê Quran dixwend. El-Welîd ibn el-Mughîre wextê hatîn tecemmû kirî û ewê dî kirî ew û Ebû Cehil û yê dîtir û qerara xwe werbigirin ka çi derheqê Muhemmedî de bêjin heke wextê hecê ye xelk dê hête wêrê. Yanî ewî bi xwe wesfa Quranê dikir. Gotî em zanîn eve ne axiftina mirova ye û em zanîn eve ne şi'r e û em zanîn eve ne nesr e em hemî zimanê me zimanê erebî ye û em şerezayî ne di van tişta de. Bes divêt em hemî êk axiftinê derheqê vî mirovî de bêjîn da xelk baweriyê bi me biket. Heke herî kêş me bi keyfa xwe axiftinekê bêjîtin yanî ewan qerara xwe wergirtibû. Li ser kufrê musir bûn. Li ser bêbaweriyê musir bûn. Teb'en egerê xwe jî hebûn. Ewan dît îslam Pêxember eleyhî selatû weselam wextê îslam hatî îslam bi çi hat? Îslam hat da heqê mirovî parêzît. Mafê mirovayetiyê bo xelkî parêzît. Xelk ji ebdîniyê bihête azadkirin. Yeksanî hebîtin, zulm li jinkê nehête kirin, zulm li biçîkî nehête û zarokê nehête kirin. Heq û mafê kesekê yê bê desthelat û bêhêz û bê mirov heqê wî û mafê wî nehête xwarin. Îslamê ji bo van tişta hat. Îslamê daxwaza van heqa kir. Ebû Cehil û El-Welîd ibn el-Mughîre û ewêt wekî wan ewan dît dê sulta û desthelatê wan ji destêt wan çît. Pare û îmkanîyatêt wan êdî wekî berê namînîtin. Vêca ji ber hindî beramberî vî dînî rawestiyan. Ji ber mesalihêt xwe yê şexsî. Ca ji ber hindî wextê ez evrûke di vî wextî de jî ez hêm sehkemê êkî bi dijî pêxemberî eleyhî selatû weselam karîketêrekî biket an êkî bi dijî pêxemberî eleyhî selatû weselam muhazarekê bêjîtin an tiştekî artîkilekê cerîdekê de filmekê her tiştekî çêketin ez bihêm sehkemê evî mirovî an evan grûpa mirova ser çi esas wekiriye. Eger ser esasê hindê wekî cemaeta Ebû Cehlî bin, ev e tu çi bêjî û çi bikeyî li gel xilas qenaeteka wergirtî, tu divê sehkeyê cumhûrî dîtir ewan Pêxember eleyhîsselatu wesselam çi xem û çi rê neda van mirova û xwe bi wana ve mijîl nekir. Eslan ev kesê we dikene divên te ji rêka te ya rast dêr bêxin. Divên te bi hindek yanî me'reka te ya reîsî, şerê te yê reîsî ku tu xelkî ji cehnemê parêzî berev biheştê ve bibey. Evan mirova divêt wekî şeytanî bo xwe hevala çêkene cehnemê de bin li gel wan. Wezîfeta min û te em xelkî ji cehnemê parêzin berev biheştê ve bibeyn. Erkê ser milêt me ew e em xelkî ji cehnemê parêzîn berev biheştê ve bibeyn. Ji ber hindê Xwedê Teala digote Pêxemberê eleyhî selatû weselam, Xudil efwe we'mur bil urfi we'rid anil cahilîn we îzâ xatabahumul cahilûne qalû selama. Hey ev e bû uslûbê Pêxemberê eleyhî selatû weselam. Ew însanê cehil kontrol kir û bes mesalihêt xwe yê şexsî danane ber singêt xwe û menfîeta xwe û grûpa xwe dane ber singê xwe û neseh kire mesleheta însaniyetê û beşeriyetê xirekê evî e'rîz eve cahil e eve heqîqeta tişta nizanît bila hez ke çi bîte ser banê mirrîxê jî ne bes ser banê heyvê kî ve çi bîtîn eger heqîqet û Heqê wî însanî ew ê Xwedê Teala bişt weleqed kerremna benî Adem nabêjît îmandar nabêjît bisilman nabêjît sah bêjît benî Adem her êkê ji durriyeta çi bîr û bawer çi hizr û bîr çi reng çi regez negot nêr û mê negot reş û spî û sor û zer Gotî, Her her êkî ji durriyeta Benî Adem Xwedê Teala tekrîm û rêz û qedrê lê girtî. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira, ew kes egeş wan mirova bît, ewît wekî Ebû Cehlî wan, ewît wê xanê de bidane xilas. Çi bêjîtin, ma Ebû Cehlî xirabtir derheqê pêxemberî de negot, nedigot sahir, mecnûn, kezzab. Ev tişte nedigotin. Yanî ne ku tiştekî xerîb e û ne ku tiştekî nîye. Divêt em bihê sehkeynê red fi'la bisulmanî dê bi çi şêwe bît û bi çi şikil bît, xaseten di wextekê wekî evro da em tê da dijîn. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira, Xwedê Teala wextê wesiyeta pêxemberî kir eleyhî selatû weselam, ser vî esasî ji ber hindî gotî, Xudîl ef, daimen dilê te yê berfireh bît û xelkê efû ke. We'mur bil urf, ew tiştî Xwedê Teala emrê te pê kirî. Ji başiyê û qenciyê emrê xelkî bi wî tiştî bike. Ha ve e'rid anil cahilîn. Pişta xwe bide wan mirova. Vêca ji ber hindî gelê xişk û bira heta İbn el-Qayyim wextê dihêt dibêjît ecme'u aye fî kitabillah. Dibêjît ecme'u aye fî kitabillah. Ha cema'a Allahu fîha mekarim el-exlaq. Ah behsê vê ayetê kirî. Xudil efwe we'mur bil urfi we'rid anil cahilîn. Bêjîtin ya muştemile ser hemî hemî exlaq û rewiştî di vê ayetê de hey. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira em wekî pêxemberê xwe bîn. Vê ca ji ber hindî İbn el Qeyyim derheqê vê ayetê de tiştekî gelekî xweş dibêjît. Yanî ev tiştê me nîket gotî xir ev axaftinê İbn el Qeyyimî ne rehmeta Xwedê Teala bijî. Dibêjît la reybe inne lil muta'i fi'n nasi thalathetu ahwal. Ahaduhum emruhum ve nehyihim bima fihi maslahatuhum. Ew kesê wekî pêxember aleyhi salatu vesselam an wekî xudanê desthelatekê ew kesê yanî xelk guhdariya wî dikin ci bi hukmê qanûnê bi hukmê ew sulta ew tê de an bi hukmê ew tiştê Xwedê Teala pê hênartî dibêjîtin emrahum ve nehyehum fîma fîhî maslaha emr û nehye wan diket her dey babek wextê eyal hebît ma ew dê çi bêjte eyalê xwe manê dê wan tişta bêjte ew ê di xêra wan de ew ê ew zanê di xêra wî eyalî de ey dê wan nesîheta lê ket. Dê ew tiştê xirab bi wan dê bêjtê hişyar bin xwe jê bidene paş. Ya dîtir en yeqbele minhum ma yebdulunehu aleyhim min et-ta'a. Ew tiştê ew dişên yani eyalê te ka çend şên guhdariya te bikin tivê tu wî tiştê jê qebîl key. û hewl bidey li gel pitirtir lê bihêtin. Bes tu zextê lê nakey heta wel lê bihêtin ji destê te bi derkevît. Ew pêxember aleyhi salatu vesselam Çi digote sahabê? Gotî fettequllaha mastata'tum wekî Xwedê Teala dibêjîtin. Bêjîtin îza emartukum emran featu minhu mastata ew tiştê ez emrê hewe ew tiştê hîn şên bikin bikin. Bes eger min nehya heweş tiştekî kir fentehu anhu elbette. Ew ê qet'e kin çunku zarar geleka tê de. Yanî guhdariya wî pêxemberî aleyhisselam guhdariya xelkê xwe dîft şiyanê wan û hestê wan ew ê ji ber hindê gelekî di nav sehaba de xeletî dikirin, mesiyet dikirin, guneh dikirin. Bes pêxemberî efû jî dikirin. Yani heta wê derecê Hatib ibn Ebî Belta'a êkiş sehabiya bû û êkiş wana bû ew ê şerê Bedrê de hazir bû. Êkiş wana ye mane wê ew ê Xwedê Teala gotiye piştî Bedrê hîn çi bikin hîn efû ne. Xwedê Teala hîn efû kirî. Êkiş wana ye. Wextê da çine fetha Mekkehê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam dua ji Xwedê Teala kirin û wesa welê kir ku Mekkeh ageş wana nebît ku ew dê çin fetha Mekkehê kin. Hatib ibn Ebî Belte'e gotî min kesê xwe nîne ez de xeberekî bo ehlê Mekkehê firê kim. المهم firê diket û aşkira dibît. Mewzuê min ne ser ew e ka çawa çêbû. Bes mewzuê min ew e wextê aşkira dibît hêne ve Ebu Bekir, İmam Ali taban çît aşkira diket înîtin piştî haya pêxemberê Xwedê ev tiştê te gotî ev fereqe ye. Hatibî gazî diket. Îna İmam Ömer çî piştî ya pêxemberê Xwedê evî Emrê te şikand û nîfaq kir, heqê wî ew e pê te kuştin. Gotî ne rast e, ma tu çi zanî? Xwedê Teala dilê tu wanê dîtîn, ev ji ehlê bed, Xwedê Teala efî kirî. Bes were te bo çi hû kire he? Gotî walla ya, ya pêxemberê Xwedê min kesê xwe nîne û ez ê zeîf û bêdesthilat. Min gotî belkî tiştê min pê te parastin. Em hemî ew zeif me ya hey. Pêxemberî ev tiştê ji sehabê xwe qebîl kir. Em jî divê ji êk û du qebîl bikeyn. Em ne melaîket în. Em ne kuçuk çi cara xeletiya nakeyn. Ji ji ber hindê ew tiştê diket İbn el-Qeyyim bêjîtin, ha Pêxemberî ji wana qebîl kir, e yanî heke tu bab bî divê tu jî hosa li gel eyalê xwe teamûl heke tu xudan desthilat bî tu jî li gel xelkê xwe Ew tiştê wan pê çê dibît guhdariya te biken tu jê qebîl bikey û hewl li gel bidey ku pitirtir lê bihêt bes tu zextê lê nakey ku we lê bikey ji dê. Piştî yekî çi dibêjîtin? Xelk wextê pêxember hatî bi wê dewê bi wê Qur'anê bi wê menhecê çi lê hatin? Xelk bû du bi cor. Hindek dijminatiya wî kir û bi dijî wî rawestiyan wekî Ebû Cehlî welwelî û ew ewê kafir bûn û qismek jî Li gel pêxemberî bûn aleyhi salatu vesselam. Pêxemberî aleyhi ew kesê li gel pêxemberî guhdariya pêxemberî kir û pêxemberî jî qebîl kir ew tiştî ew çiyê. Ew kesê bi dijî pêxemberî rawestiyan Xwedê Teala çi gotî? Ve îza xatabahumul cahilune qalu selama. Ev ye red fi'la te li gel ew kesê bîr û bawera pêxemberî neînîtin aleyhi salatu vesselam. Ev rûke ew tiştê çê dibîtin. Çendiş exlaqê pêxemberî nêzîk e. Yani rudud fi'lê musulmana evrûk e. Yani meselen heke tu hisêb key ev êş ewilî li Denîmarkê dest pê kirî û ew karîketêr çê kirîn ser pêxemberî aleyhî salatu vesselam. Îhtîmala 200 300 kesek ew cerîde dixwand. Baba 2000 3000, baba 10000 mirov. Bes çiku bisulmana deng jê veda. Bisulman bûne eger ku diayetê bo wî mirovî bikin ib milyoneha kes bibînîtin. Evrûke sehkî heta gencêt me gelekê teyn bo xwe çenalêt YouTubeê çêdikin. Hindî pitirtir xelk hebît klîk ketin, ha subscribe ketin, like ketin, dê çi lê hên, dê pitirtir lê hên, hindî pitirtir lê bihên, dê pitirtir para jî pê çêketin. Ev kesê ka çend bisulman çûyne subscribe kiriye û like kiriye, bes da sehketê û view kiriye, ya bi milyoneha îhtîmale 200 milyon, 300 milyon ka çend e yê seh kirînê, ev hemî pare ne te harîkarî kir ku ew kabra dewlemend bîtine bi hindî. Divê tu bizanî tu çiş kiş çi waqe da jî. Evrike ew tiştê çêd bû meselen el Fransa her hosa. Ê tu bûye sebeb ku tu bitirtir dengî jê vedey. Hindî tu înse hindî tu muhîtê wê tenkey baştir e. Ca ji ber hindî gelê xişk bira rudûd fi'lêt me tivê têt eqlanî bin net atifî bin. Yanî ez muzaherê bikem û ez derkevime şari'î dê çi guhurîn ketê. Bil'ekis heqe ew mirovê li wî welatî an li wî bajêrî Çi bo ne mehkemê şikayetê li wan mirova kiriban evêt ew tişt kir îhtîmale da gelek teng bît û da gelek evîdî. Herenî ke li Ewropa xirekê ewê îtîrafê Polîkos neketin ku ew dijminatiya li gel ciya hatiye kirinê û ciyê hatîne kuştin bes tu bêjî îlam bikey bêjî ez îmanê pê nayînim û xir direwe dê te sicin kin. Dê te hukum kin çi ku qanûn e. Tu jî her bi nefsa qanûnê muameletê li gel bike. Here sehkê qanûn çi derfetê dete te ku tu ew tişt ew heq û maf û bîr û bawerê te heyîn tu dîfaê jê bikey here postayê qanûnê yanî hindek rêkê te heyîn. Tu ne ewî kabrayî da înî ke her kesekê vê dewlemend bibîtin bes tiştekî bi dijî bisilmana bêjîtin û îthare biketin em hemî dê rabîne ser xwe her wekû dinya rabû nerî niştefe Tu zê were sehkê exlaqê Pêxemberî aleyhi salatu vesselam beramberî van tişta çi dikir? Pêxember aleyhi salatu vesselam rojekê beramberî Ke'bê itra westîtin û yê li wêrê û çi dibêjîtin? Sehke axaftina Pêxemberî aleyhi salatu vesselam İbn Umar taban rivayeta vê hadîsê dibêjît Ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yatufu bil Ka'be yaqulu ma atyebeki ve atyebu rihuki وما أعظمك وأعظم حرمتك والذي نفس محمد بيده لحرمة المؤمن أعظم عند الله حرمة منك وماله ودمه. يعني بيشتي كعبة. يعني هكي إيكني كبيشتين كعبة خراب كت. از بار كان بسلمان احتمال مستعد بن أفم يعني خو أفي نيفيجا جيب حياته خانه كت مستعد خبدته كشتن سر خاطره هندي. مع العلم پیغمبر عليه الصلاة والسلام چد بيشتمه؟ یعنی بێشتی حرمەتە خو یا هەی کەعبێ و جهێ خۆ دلێ خەلکی دایە هەی ئەو جهە ئەوێ ئەم هەمین نوێژێت خۆ ئەم سەحکەینێ پێغەمبەری بێشتی چشتە خوشتر نینە و بێنشتە یاتە خوشتر و قەدر و ڕێز وەکی حرمەت و قەدر و ڕێز بوتە چ تشتێ دیتن نەهەی ئللا ئینسانی ئیماندار ڕحا وی و مالێ وی و خینا ویش هەمیا ڕێزگرترن دووەرە ئەف ئاریشێت کورد تێدا چووین هەمیا حسێبی کە چەند خەلک ڕابوو بۆ حەق و مافێت وی خەلکی ئەف تشتێ لە عێراق ئەڤروکە چێد بیتن و چەند خەلکش بر سادات مریتن و چەند خەلک تووشی بەڵا و مصیبەتە بیت چەند ئیماندار بۆ هەندی عێجز بوون و ئەوێدی بوون ئەف تشتێ لە سووریا چێد بیتن کو حتی خەلکی حەیوانەت وەکی پشیکا و ساد کوشتن بەس دا بخۆن دا بژین. ئەو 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 گیایێ حەیوانەتت خۆن خوار بەس دا بژین پێ ئەو تشتێل کوبانی چێ بووی کو بەر سەربەری نەهێلای هەرە سەحکێ لوبنانێ چ چێت بیت هەرە سەحکێ مصرێ چ چێت بیت هەرە سەحکێ لیبیایێ چ چێت بیتن هەرە سەحکێ یەمەنێ یەمەنێ چ چێت بیت هەرە سەحکێ مەینماریە چ چێت بیتن هەرە سەحکێ هندستانێ چل بسڵمانات کەن ئەڤە خر غیرەتا بسڵمانی نە جەمیەت و نە کوم بیت و و عێجس نەبیت و مزاهرا نەکەتن و دەنگێ خوە بلند نەکەتن. ئەڤە گەلەکا مەستەرە. ئەم چ ردود فعل بسڵمانا ئەمش بسڵمانا خراکات بینی؟ ردود فعل نینن هەر. بەس خەلکت زانیتن چاوە عەواتفێت مە دژمنێ مە زانیتن عاتیفا مە و هەستێ مە بچێ راد بیتن ئەهوێ استغلال کرد بۆ مەسالحێت خۆیت شخصی بۆ مەسالحێت خۆیت سیاسی یت انتخابی و غیری وان شبەر هەندی گەلی خشک و برا گەلەک گەلە کافرە وەک بسڵمان هشیار بی. Wek bisilm îmandar hişyar bîn. Sehkeynê eger pêxemberê me yanî her tiştekê çêr bîn bêjim eger nîke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yê sax ba. Red fi'la wî beramberî vî da çi bît? Da çi ketin? Yanî hindê mestir nîne wextê fetha Mekkehê diket. Hind Bintu Ebî Utbe çi kiribû jina Ebû Sufyanî singê mamê wî vekiribû û dilê dil û mêlakêt wî înane bû der û parçe parçe kir û mêlaka wî kire devê xwe da neşiya bû xwe dihavête ve. Yani Peygamber aleyhi salatu vesselam çû gotî wallahi yeke carek şerekê dî çêbîtin illa ez 70 kes yani hin kerbêt peygamberî vebûn sehkê. Xwedê Teala gotê tu peygamberî naçêbît exlaqê te wekî wana bît hate xarê wê. Wextê fetha Mekkehê kir. Ew hind kete te gote hindê were pa min tûleka li gel te hey. Gote wan mirove an gote izhebu fe entum talaqa. Ev ev exlaq û peyğem û rewiştê peyğember. Tivêt me ev exlaqa û rewişte hebît em zanîn rudûd fi'lêt me çawa bin. Ca ji ber hindê gelî xiş û bira gelek gelek kafer e. Însanê bisulman Wekî pêxemberê xwe biket. Ji ber hindê Xwedê Teala emrê pêxemberê me diket Qur'ana pîroz de wekî çawa gotiye emrê pêxemberî kirî aleyhi salatu vesselam gotî xudil efwe ve emur bil urfi ve erid anil cahilin her husat suret Ali İmran de Xwedê Teala dibêjte febima rahmetin min Allahi linte lehum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Ah evrûke ew exlaqê pêxemberî me nîne. Heker ew rehm û nermatî me heba Xelk da îmanê înî tu dal gel me bît. Bes çi ku em yêt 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 dilstîr bûyn, em yêt axaftin req bûyn, muameleta nexweş em li gel xelkî dikeyn, exlaq û rewiştê wî pêxemberî me hêla me tiştekê diyê kirî lewa xelk muteessir nabîtin me, lewa xelk xweş me dîr têxît, lewa xelk xweş me diparêzîtin. Emma pêxember eleyhî selatû wes xelkî bawer nedikir xwe nêzîk bêt bo exlaqê wî yê ciwan, û rewiştê wî yê ciwan, yanî heta wextê e'rabî dihate def, bi uslûbekê hişk û nexweş sehabe êciz bûn, da wî mirovî qane ketin û da bêjte ev mirove dê êciz bin, hişyar bî, hûnek bêje he, hû bêje he, da qane ketin û da derkevît axiftineka xweş derheqê pêxemberî da bêjit da bêna sehaba hat. Ev vî uslûbî pêxemberî teamul gel xelkê dikir. Divêt em jî vî uslûbî teamulê li gel xelkî bikin da xelkî berev hîdayetê bînin. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا. صفت خراس الرحمة الوودي الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله السلام قال شو برا ان شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته قبيل بكتن ان شاء الله هنده مروفا دا خازا دعا يشمكن ان شاء الله دعا بو هميا بكين ومزگفتا خاجش بير Don't forget your masjid. May Allah bless you and your family. Inshallah, let's make dua for some brother. They ask us for dua. They are sick. Inshallah, make to any person that you know he is sick. Inshallah, just bring him in your mind and make dua for them. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.